Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Husko. kali ini kita potong buah di pokok tinggi ya, Husko. Oke, okay, itu ada satu tandan. Mari kita turunkan. Aduh sudah jatuh guys Mantap Itu ada satu tanah guys wojota zawarra dekh

ini satu tandang guys tapi dia nyorok-nyorok. Mari kita turunkan. tetap nian dah. Pelik en buat ni. Buah babon lagi guys. Oke okay, saya pamit dulu ya guys Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tunggu di next video